To puthot neli channel satai pen, IT sir ahin pen, 26 Duarbagori APHLC amaiphu Ingti Sangho nangliphan arjulang. Lasi non BJP to APHLC labangso aphuthak tame nanat mephi chekailo. Labangso mephi chekai abangke hala BJP atum social media along kevanthu abangke prank kechehang ajoine Tuliram Ronghang, Sir Tuliram Ronghang aphan ke mephi kaiji, memen kehumlokji, laso apotsi netum ning samse apotsi netum ta APHLC sir J I Kathar amephi netum kai nangkoklo pu labangso aphuthak social media along chepaklanglo lapen kai ta kailo. Ate labangso aphuthak hala Hukum Sing Teron atum pen alanglitum prank arvo kachehang ajoine si lapu-an alam kethelo, laso aphuthak nangli ahin pen kopisi labangso Karbi Anglong arat atum aphan nangli labangso chatai pen nangli lam klarpiji. To kardom aphrangsi netum 26 nong Duarbagori APHLC penta isi alam keningjedunji ning hanglo. Lapen ke do-an East West Dima Hasao along keklem APHLC atum aphan an setame kepachini pen ke APHLC pen batdet belek belek rat chari asong lapen ke social organization atum aphan setame nelitum APHLC pen abangke isi klardak abirta ke rat aphan kepachini nangkok lapen than nangkok. Laso apotsi nelitum 26 nong Duarbagori APHLC penta keningjedunji ke lalo. Pini ilitum sarlamthe pu do. Jon pharo isi achainong jongsi neptanglo pute ateke ta apran damjoi pu sarlamthe pu do. Lasi ahoklo ladak BJP atum allegation kevan ke lalo. Pini prank kechehang Hukum Sing Teron pen Ronjit Kramsa atum prank kechehanglo kot pisi party alam kevan pu. Party alam kevan mane ladak langdamlote aklu dokok, aklu dokok mane proman dokoklo dak. Laso apotsi prank kechehang dam pusitame ladak ke hondedet. Je kopi apotsi alanglitum bang krepho bang krethrok amonit atum prank kehang dam nangji kedam kenangsot ma. Lapen ke council agari kopi apotsi kepon nang akenangsot kedo. Labang ke ili solangdo Karbi atum ta chinidun si keme. Kopi apotsi council gari kepon. To alanglitum jongjonglo pusi prank arvo alam pulo. Tangte kopisi la-an armu kedam nangji kenangsot kedo ma. Lapen ke council agari kopi apotsi kepon nangji kenangsot kedo ma. Ladak abang ke Karbi Anglong solangdo arat atum setame ilitum thekdun longphronglo, ba ardidun longphronglo. Lasi prank alam pute alanglitum inut, alangtum inut bak damlok ta chok ke, chehang damlok ta chok ke. Pen ako prank jongsi hang dam pen pipe bom pute, dak nelitum APHLC along setame party high command do. Nanglitum APHLC along klembang lan lan poisa nangramdetlo, nangpipedetlo, changbomlo ta. Lasi nanglitum aphan nangpachinilo, neli ta tangka maha ke duredet apot chehang nangkoklo. Lasi mo nelitum banghini angbong chebohong chengchek dokok setame mo party alam vangjuiji. Apotsi non pen nanglitum party keja leader atum aphan nangpachini meklo pu pi apot, Kramsa Sangho ta pi apot, APHLC leader atum along pi apot, laso alam ningje dam thekthedet. Jongsi prank arvo alam pute. Lasi labangso aphuthak nanglitum kopilo ante lam klarpiji, aprank do binong ma nanglitum? Lake social media chatai along pensi alanglitum nat nat setame lam chepangjarlo. Setame lam kechepangjar ateng pen ilitum ke chinidun ateng pute, hala Hukum Sing Teron abang Arnam Arni asemi enlo, Bible asemi enlo, lapen ako alangli puthulang. Jongsi neli tangka endet pute, kopine, voice record tangho, WhatsApp along pine do pute, message along pine do pute, phone kechingki recording do pute lahai nangpaklang oi pute alangli aproman hanglo. Lapen ke Jongsi lahai kechokche aproman dokok pulo pote, alang lakh kep piji pu tangte alangli ke media chatai along chipulo mati. Ante laso ateng pen langdamlote alin si langdun nangpo. Alin konatsi ke-ong pote rat atum ta kelangdun. Non pen ke social media chatai pen chot sitame laso ateng pen pulo pote alangli Hukum Sing abang ke atangka choram longle lasonsi non ke chepaklanglo. Pen alangli rat achatai along sitame paklangdaklo. Bible asemi nangpo lapen aron barim asemi sitame semi thepi angdeng an. Je mo aso asu anta lahai ke asemi ke eno, lahai le endet, laso semi le endet pute mo aso asu din akai ta langmemedet anji. Sitame la-an semi sitame alangli abang ke joidetlo, semi abang ke. Alangtum dampak atum abang ke dak social media along masap o alangli video ke-en do, Hukum Sing Teron, korte Hukum Sing Teron abang asap o video ke-en do. Neli kechokche ke alang si nangketheng aphrang ke pu. Labangso aphuthak nanglitum abirta enlo ma ante la korte Hukum Sing Teron aphan je nangphan nangchokveklo ma pu nanglitum birta en ma? Ladak abirta abang ke en-e sitame social media chatai along pen amatsi hala ahem alang Hukum Sing Bhara kedovek ahem amonit amat ta hadak ke social media along ke alangli lam klarpi-etlo. Alangli kedovek ahem amalik amatsi lam klarpi-etlo. Lasi halatum vangpaksi menmen ladak adap mane nangkachebohong. Sitame ne Karbi alam ke bujidundedetlo. Sitame kachebohong pu abang ke chinidundet apotsi neli ko-an lone hala hem pen hala kevangpak atum aphan sitame neli abang paphodun pensi ha ibeng an thondun kokpo, ako nangchingklong thuphut titi pulo mati. Lasi tangka maha lason kecheparam pen le kechok kechetheng re nang pute. Neli along ta preng nangkaram atum dopi. Ante neli ta laso apot chokdam re thengdam re nangpo ma. La kali de. Lapen ke preng kachehang abang ke gari hum dam nangji. Ba jengto jen ya pharo pharo dam nangji pu kali de ke. Lasi mo pen neli pulo. Jongsi keram vek pute APHLC along ta sen keja atum do. Latum along vang o. Jongsi osomar, jongsi choramdet pute. Hala keram vek aphan jongsi ke choram vek abang jo aphan jongsi hangbom ta longle te api apo do. Bisar la, api apo along ta thanam tame ke. Pini rat chari asong along api apo komatlo pute. Pini leader atum lo. Leader atum along chethan tame ke. Pi apot chethan tame. Lapen halatum Kramsa Sangho pu alangli media vanglo je alangli film shooting bom along tame poisa nangkehang pon do, non alangtum keklem isi a-movie do. Lapen ako isi putholo je Tuliram Ronghang along setame alang poisa ke-envek ne theklong pusi haladak abang ke social media along pachethang pon si labangso aphuthak nanglitum birta ke-endunlo ma je ahok ladak Karbi arat atum aphan labangso channel pen lam klarpi bi ponji aphan nanglitum kopi a-evidence dolo nanglitum? Evidence mane nelitum ene data choklo lake Hukum Sing Teron amatsi alangli chipudetlo mati. Neli jongsi tangka ke-en do, tangka kechoram do pute neliphan aproman nangpaklang o. Lapen tangka kehang pine tangka nangkepothai pusitame pine WhatsApp along punon. Sitame lahai aproman nangpaklang thek pute 10 lakh piji putangdetlo mati. Lasi ladak ateng pen pute kopi pusi 10 lakh pulo. Jongsi apap donai pute laso amonit 10 lakh alam ningje dam hai ma. Pini Hukum Sing Teron son son sitame 10 lakh apoisa menmen piji pu keningje abang ke alang apap ave theklor si alang keningjelo. Ladak pensi rat atum ta chinidun nangpo pu alam abang lo neli ke. Lasi ako alangli lasai seme kore sitame alang seme thepi si enlo mati. Seme thepi ke-enji aphan ta hala Kramsa Sangho le en hai sitame ne en hai pusi alang chipulo mati. Ladak pensi rat atum chinidundetlo. Ba nelitum ta kechinidun ketaklo. To lapu te kopi pusi ante alanglitum chepangsamjinjedetlo ante. Labangso angkung aphuthak si non ke abatai batai APHLC atum aphan kepasung lapen kepasiksak lapen APHLC Center President mate Sir J I Kathar aphan tame amephi kai chot kali. Kursenem aphuthak punon alangtum kepasung do lapen nanglitum party aphan sitame kaita attack ke dolo, laso aphuthak si alangtum ta ning angji amatsi mephi kaidetlo. Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang Tuliram Ronghang aphan me kailo. Si alangtum thurpaklo je netum lake ning dokde apotsi netum ke alangtum ta ako Sir J I Kathar mephi kailo. Si labangso aputhak non kachecheng thubomji lapuson atomon ma, ma kapangsam pon thuji atomon ma? Nanglitum la Karbi Anglong arat atum aphan nang kopilo nangli dak pen lam karpi ponji lapen hala BJP asong atum aphan kopilo nanglitum ahoi pen alangli, nanglitum labangso achatai pen nanglitum lam klar kepi thuji? Nelitum ke APHLC pen ke ha komantu ne pen setame alangli Tuliram Ronghang ta ningjeverlo laso alam abangke. Mei meeting along ningjepi. Kedamtang ASDC a-movement ahut ason ke nangnelo 1986 arni a-movement ason ke. Je pran mui kechepadam, don rap, chedam longle, chevang longle, halaso ahut Karbi hian kechechinek, ehem ere kechepri. Lason ke nangnelo pusi kipu mati. Ante pini Hukum Sing aphan ahem dam pen la le lam kimi kalidetlo ke ante. Laso alam abangke kedamtang Kursing aphan kendam ta dolo. Lapen ke hala memorandum ke-submit damji pu ahut Angtong Ingti atum aphan le ketheng kechok ta dolo. Halaso ahut kopi pulo, kopi pulo te alangli Tuliram Ronghang laso alam alangli ningje thekthedet ke. Je lahai memorandum kipi atum aphan abangke pachok nangne, patheng nangne pu, nangchokdetlo, nangthengdetlo pu alangli diya chohang do ma ave. Sitame alangli keningje abang kopilo. Pini Karbi Anglong along abangke SP tangho, DC tangho, OC tangho, law and order anke neli rideng si do pusi amethang si ningje ante Tuliram Ronghang. Ante alang jongsi law and order alang rideng si dokok pote kopi pu ante halaso ta alangli kopi pusi la memorandum kipidam atum areng ahu kepaso lang ante. Lasi paso sedet nangpo. Lapen kedamtang anta nelitum ke, nelitum APHLC a-president nangtengthip ajoine si nelitum abangke la-an abang konat ne meeting nangkipri do, konat lone abang lam nangkarbok sami atum abangke pini dojoilo. Sitame non abangke alanglitum abangke abat abang je mo pen ne dito sama. Jongsi non ta APHLC atum lason kachesong chepaklangdunde pute ilitum abangke mo kevangji lang arni pine. Nangliphan chin pen nang, non ilitum, nelitum aphan chin pen nangtheng chot ke nelitum chedengdun lok ta thangthedetji. Sitame hala nopak pen nangthuji pute ante nelitum abangke kosonlo. Lake chedengdun lok sitame iri sitame nangvanphupo. Chin pen sitame ichithok song nangthengplep vanveji. Nangthengthu vanveji. Nopak pen song ye lake thupetpo. Lasi nopak pen nangthuji pu nangdeng abangke nelitum sitame dak kacharjak nangkoklo. Nanglitum ke, nanglitum ahin pen ta non abangke jongsi alangtum jongsi aron ri pen nangklemdet alangtum ta pekpelo lapulo ke dei. Non abangke nelitum abang ta pekpelo. Aron pen an abangke pekpelo. Athema nelitum si chak dolo. Pen ako pekdunbom pute mo arnisi abangke ladak ilitum mo pen neli pulo. Nelitum along lason vangbom, vangbom, vangbompo. Mo komane abangke nelitum party ni alogot angbong nangchokdun chokpo. Mo BJP amonit aphan jongsi mo apran armutdet pute, lasi adai ke komatlo, APHLC aphanlo. Lasi nelitum abangke non abangke laso abangke mo kevangji lang an aphan kemesenji aphansi non nelitum ta mathaponbomlo. Lasi lason ajat abangke bang ahem damver nangne, lason dagile chingki nangji ason do pute nelitum ta party do, alangtum ta party do. Chehang sar nang, chingvai sar nang, nelitum ta chingvai dopo lagile. Te labangso mephi kekai aputhak je dak Diphu town along isi hadak pulo Karbi Horbong, Horpo Bong, Karbi Horpo Bong athengno si mephi kaidet. Lake nangtum kapinrem pusi non pini apor tame media dolo. KKCA atum pen tame labangso non media pido. Ante labangso aputhak nangli ahin pen kopilo kepuji ladak Karbi Horbong akengri along nangtum mi thordutpo. J.I. Kathar sar aphan tame voice record pen tame labangso social media along pi, labangso aputhak kopilo nanglitum mane kepahijim pusi nanglitum aphan nangpulo. Kepahijim pusitame labangke ilitum non langdam nang, hadak kehijim pute langdam-etlo te hadak. Non abangke hadak ke gari counter matro hadak do. Neli puji abangke ahorbong aphan paphodamde pin do pute labangke chok. Sitame non abangke achar puchot pu abangke neli teng pen pute lake Suwasuti keparodam pu abangke latum ta chinamde hadak ke keidam kai kalilo. Latum pulo, latum, lake kedam kali. Latum pulo lasi hala dak netum ke kedamtang ta netum ke horpor bong ta daksi netum kipu. Si labangso adim achatai along nangtum me thorong pu alam aputhak lasi nangtum kelangrem mane kepahejim pusi kipu alam. Lake kelangrem, netum langremre, langremre si kedamtang an sitame netum abangke APHLC along abang, APHLC Foundation Day sitame nelitum bongchin bongkrok sitame arnam pu ponbom ke. Lasi ladak abang netum bongchin bongkrok aphan, netum APHLC pen abangke bongchin bongkrok aphan manpeng pi ponbom. Lasi ke kedamtang an sitame non adhum mute netum arnam pu ponpe, athema kedamtang an abang netum abangke pu ponbomlo, bongchin bongkrok ta ri ponbomlo, lapen manpeng ta pidunbom. Lasi ilitum asar mata tumi ta nanglitum ta theklong tahai, chojun kedun. Nanglitum ta vo record ardilong tahai, on record ardilong. Ante alangli sitame inut dhorom abangke, alangli abangke Christian sitame alangli Hindu adhorom hijimje si, aron barim adhorom hijimje si alangli abangke tumi ta chojun kedun pulo. Alangli chodunde sitame. Lasi lahai abangke neli matha ateng pu abang pute lam abangke, lahai alam abangke pathethe ponthuthedet ra, mane hala non alam abang abangsi ilitum abangke ingsaidun nangji pu abangsi neli kematha dam. Athema lahai abangke ilitum non kevangjilang an abangke lason party angbong jongsi chipu ponbom pute non abangke la Humsing Teron pen la Kramsa sangho ajoine pen mo abangke ilitum Karbi an kechechok, non kechechok chetheng an ke vele. Mo kechechok chetheng dokok pute koson nonte. La abangsi nana aphan ta lam abangsi bojaidun nang. Hala neli kurusar atum aphan neli jasemet choningri abangke latum banghini aphan abangke lam abang le bojai nang pusi neli pudunji pu. De Kramsa sangho aphan sitame, lapen ke Teron sangho aphan sitame lam abang le bojaidun nang. Pen do-an a-Karbi atum aphan sita kemesen keme-etji aphansi ardom, pine arnam sita aphan sitame ardom pidun nangpo. Athema lason jatian kevangjilang an sitame lason kepavedetji aphan pura arnam arni aphansi ilitum abangke cheparjuthu nangji ma pusi kematha. Athema non akai kesung abangke ilitum Karbi along detdetlo. Ilitum nahok along sitame ilitum Karbi aphan abangke okchunghur asonsi do. Border nangpet pen danglo. Non ilitum theklonglo Chomang ana Nagaland border sitame, Nagaland border noi, Golaghat border noi, Meghalaya border noi sitame, ilitum abangke la ichetvet longle ta Semson Sing Ingti nangrai pike kang longle ta cherai kom thek abang de. Pini arni ta ahokpet a-leader ilitum chiri thekthedet Karbi atum abang. Lasi neli abangke kechoningri ke lahenlo. Jatian kevangjilang an abangke BJP atum sitame laso akam keklem nangne, okor BJP puchot kalilo, Congress atum punoi, ASDC punoi, CPML punoi, ba belek belek social organization atum sitame neli laso alam abang un-an ke kepaklipji aphansi bor-i nangji pusi neli matha dam. Lasi neli lam ningje-oilo, lam si ingtonkoklo, kardom.